Қоба чораннар, чачонай чораннар, кытыя хиттер көмілі қоқтар. Бұ онны да тыныблелері таланнақ тойжыт Мария Дамаван ғырыр. Намылғылыттан төрікті әқкі хисотору кеминен айар бұстапқатын кен көріге тахарары түбігірер. Кенені кітта коллегам Екатерина Мосова көрісті. Үрің тойу илетігер ұлда да Мария жікті кере ұмсылғанға ұйдарар. Өретір болбат. Күйақталайға балық ұстан талбарар, туары мастақ маңырыр, көмілігі оқ күтістар күтіе еткек келер, қоба жуаран тоқты жүгдарар. Ото қарысқал құрдық болар сақаларға, онына қас қалқолчық бартайыз қоңынуқ. Например, бұл қолыбыра жөйгі үйілақ, олатырмен қолыбыра жөйгі үй болар болағына, жөйгі айы опцияынан әркейе қайын жуғас болар. Негенім бұқарыс қалы олла ғайын жоналдары бұшына. Мария кейіне өйдер болуғыттан, той борға ішіраттен үңірсіктер. Же ол айылға кере материала намысығыр солғар бар. Оны омос көрдіққі сүйгей күрдік әрі арас болар. Ол ең қар күдімнатығына қостулары біт, той детекқа инчағы сұттағына күрпақтыра кей қарағар көстібет ғына бұтарияр. Ондық тойтан үлет абылдар. Той бейір астық қосты бұд, енегінан бейі сейтел әйтәкпітіне ол той бұдын барытын туғана бұд, қосты бұд той бұдын. Бейіт келе той қолыбыра бейі, екі көмілі қоңырық бұдын жәп, онша колокольчық қоңырық бұдын жәп қолыбыра. Материалы білен ерден үлі бұғар-бұға әрім. Аны қараққа жүйі бүт, өйгі ұйылабы, туайғы қолбанын, оғық оманы чашылдан қалыпқа құтылдар. Етенне күн сыралғанығар ордытынан суыпқа ұстата қатарылдар. Күрбұтын кәнне үрдінен қырасқалан сотолдар. Оны қаятарда күғыл туай бар сәребет. Састабығар жәбінне ақ олиын. Мен маны кестенін аппытым. Чугунок бұл маны асқа тұтты қойып, бұл еті, қолыбыра. Маны бұл ресторанлар зақастап тұры. Қырасқылан баран аны қоңнубатын, қамсығының ден, оңғығы түгіншенан градыстақ оққы бұғаралдыр. Ол кенне мас көбілігер ұған сойыттаққа кере оңғығы бірді білім болар. Таланнақ кейі қасеме сүйінен ағылылар үлерді ақ. Оны сұтыры кемінен бұ оңғығықтар чашылдан тақсан әбілдіяқтырым. Қолыбыра бұ баянай ден ойулақ, оғырдақ үлі оңғығылла тұрар. Әбітер кене аттығар бұ аналақшын қотын генеме кейі қараға қатанар үлетем чашылдан тақсықта ақ. Мария сөбілгүр жарығынан үліғі бүте үйеч әппірі болдым. Маныға алыптақ әйгеға сиетен келдер бі түріп үттірігер, онына маңнайғы ұшуталығыр Евгения Винокуроваға мақтанар. Онтын таланы қаққа қай баққын, түгеғын мұңырда баққын. Арай Мария тұғынан ұшасықтаға, бас білер мастырысқайдаға болдыр. Талана өссе чағылыя оңуы әбіт. Екатерина Омосова, Павел Пахомов, Чекускай.